Bisi chongmari o nwng paikha. Paikha, paikha. Nini boi paikha. Paikha, paikha. Nini boi paikha. Paikha, paikha. Anantapura hai hai. Hai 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 hai. Anantapura hai hai. Hai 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 hai. Bubagrano duka rwnai paikha. Paikha, paikha. Anantapurano hai hai. Anantapura hai hai. Hai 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 hai. Bubagrano duka rwnai boi paikha. Paikha, paikha. Bubagra ke. Jai. Bubagra ke. Jai. Bubagra ke. Jai. Pura hai hai. Anantapura hai hai. Anantapura. Ananto sir emne khe to bono agi sir hinwi no chwng mani mani. Hai phano emon babe bo thokikha Tiprasa rok bagwi emon simi thokiliya. Bo raja no bo thokikha. Chwngno phalo mane bo raja no bo phalkha. Emon khe duka rikha emne bini boyes bo prai 80 ni upor wngkha. Nai nai khe hwnkhe to bo mane suit rok kanwi tupi rok kanwi tongkhe to boyes sijakya hai. Hai phano bini onek no boyes wngkha bo sana thangkhe bokti bo rina si bini kok si manjakliya hai. Si bini chaya hai. Hai phano bono chwng jotono support khai tongo tang chini je Asrambari, Halhali, chini Birdabil joto tini bo chini jaga election o bwchajak. Bidhan Sabha vote bo bono haini kheno chwng lai ri rohoka. Jahate chini Tiprasa bachi thuk. Tabuk bo ADC o thangya kwnwi khe teisa bo BJP o nokhorwi thangkha. Raja ki bono tam khaiya tong. Naini di joto kisu no bono khai rikha. Jemon toksa, tokma twi rikha. Koro rikha, khumprai rikha, tabuk bo BJP ni aro thangya kwnwi rang bai paijagya kwnwi bo ah jaga khe ta birsawi thangkha. Tar mane bo chwngno simi dukani riya raja no bo rikha. Chwngno to tamni je Tiprasa himano bo jotono no rikha. Sara ta mane Tiprasa bwsano bo jotono no dukari thangkha. Emon ki bono bisas khaina si jaga kwrwi hima hai wng thangkha bo tabuk. Rang bai paijagwi. Hoite pare bo to yaphang. Borok bono 1 koti bai phano, 2 koti bai jesuk bai phano bo rijagwi thangkha na. Hai phano to bo khibiwi chwngno kwlangwi thangkha bile tabuk. Hingke Bidhan Sabha vote bo bono jotono pal khai yakno chwng support khai yakno wngbo riwi yakno bono lai rikha. Tabuk ADC vote bo, ADC o bo tabuk mane chwng to bono jodi phaikha hingke to bono no chwng rinani kok tongmani. Hai phano to bo khibiwi yakarwi kwlang thangkha tabuk. Hingke bortomano je tabuk phainai sir chini Prasmit bono no chwng ma rinai bile. Rajani mwkhang kunu phano chi bo nahaliya. Temon ki bono hamjagwi chwng aphuru bo riya. Rajani mwkhang naharwi si. Rajani bagwi si chwng tabuk yok sinai. Tangwi hini chini generation bwskango chini bwsa bwtwi busuk bwsai chwng bachi thana nangnai bile. Hingke vote jitiya tongma si rajani mwkhang naharwi bono jotono chwng jesa phano bwsa phaitu ta chini o jaga o. Hai phano wano bwsa phano to chwng ma rinai bile tangwi chwng rajano hamjago. Main khe rajani bagwi se. Hano hamjago rajani hamjago. Next ni tab chini bwsa bwtwi busuk bwsa. Chwng to laina nangnai bile. Chwng bahai khe lai man phan to chini bwsa bwtwi busuk bwsa to lai manglak. Aboni bagwi no bono tini bo jokhon chwngno duka rikha thokikha. Aboni bagwi no bini mangpili tini sogwi ma rikha. Ani tei riliya bo ekota tasi ta kaphai si tuk chini o jaga o. Chini Asrambari. Asrambari tasi ta kaphai si tuk bo. Bo ekjona duka bas thokai rang bai paijagwi thangkha bo tabuk BJP o. Rang bai tongthok. Bo rang bai tongthok. Bo Tiprasano hamjakya bile chini hano hamjakya bo rangno se hamjaknai. Bo rang bai thangsi tuk. Rang bai tongthok. Amai hinwi sika hingke ba swkango bo bono chwng riyano raidi mankha mu ekmatro chwng rajano hamjago. Hano hamjago. Chini bwsa busuk bortomano chwng tongwi lai thana nango. Aboni bagwi si bono aphuru bo lai ri rohoro. Jesa phano bwsa phano to lama lai ri sinai bile chwng rajano hamjakma bagwi. Ani kok aswkno. Order carrying bar only at clairiere.in.